Nada kontra ninguém, favor sempre da verdade. E hoje N ta li pa pergunta homem de Cabo Verde um koza, Onde que bzot esperteza ta fka? Afinal, onde que bzot inteligência bai? Sim, porque hoje em dia li na Cabo Verde ti ta konteseu vários fenómenos só pa toma um dinheiro. E um di kes fenómenos ki ta existi é através através de videochamadas. Kel dia ta ta faze videochamadas, ta mantendo relason ku kel omi através virtual, de forma virtual. Dipôs kel mudjer kre ben xantajiá kel omi si ka da-l un montanti. El ta expô kel relason ki es tive a nível di internet. Ou muita, e maioria das vezes, el ta mandá kel mudjer, porque kel senhor é kazadu, el ta amiasá em mandá se esposa kel vídeo pa komprová ke se maridu é infiel. E omi, de forma desesperadamente, te panhá, ta dá kel kel menina kel dinheru ki el ti ta pedi-l. Até kuandu? Precisa de ser mais esperto. Outro flagelo que ti ta açoita nos terra hoje em dia é gravidez de mentira. Um homem te envolver com mulher, ou mulher te envolver com um homem casado, depois de uns tempo que a mulher também dizer aquele homem que afinal, no, no momento de relação, ele tá, ele tá fazer um jeitinho, ele tá fura com unha aquele preservativo, El ta mostra kel ómi kel insidenti ki houve, ki na realidadi é mintira. É, di un ténpu el ta ben solisita kel ómi dinheru pa ba faze abortu. Ki na realidadi nen jestason ta ten, nen gravidez ta ten, mas ela ta kre uza-l komu un fonti di rendimentu. Mi ja N ten oiódu pesoas ki faze-l di uma vez na 5 ómi. Gosi bu ta imajina, es ta iziji pa dinheru di abortu, Na kada omi, bu faze konta individual, 22 kontu pa faze un abortu na klinikas privadu, tirandu dinheru di ekografia, tirandu dinheru di medikamentu i di analizis klinikas. Pur isu ki ten txeu jenti oji en dia, ten txeu mudjer oji en dia na Kabu Verdi, é ki ta vive midjor ki omi. Es ka ta tra un dia di traboi, nunka es ta tra un dia di traboi, es vive ta da golpi di bariga ja até inexistentis Pa kes koitadu di omi, txeu di es bzot ten ki abri oi omi, au afinal bzot sperteza onde ki bai, mi kel-li ki N kre sabê, bzot ka sabê ki ki muitas ves kel testi di gravidez ki mudjer ta mostra bzot é testi di urina di outra grávida? Bzot ka sabê ki ten várius produtu ki ta poi kel testi di gravidez la puzitivu, pur izemplu, Coca-Cola? Outro, outro coisa que homem tá doido de cabeça hoje em dia, ah, não tô confiando na tal mulher, porque que mulher lá é sincera, até que me passar muitos dias com seu telemóvel, pois, telemóvel, basta se não te dizer telemóvel, lê, para individual, lê pessoa, vou poder levar onde é que vou querer. Se fosse que um dia queria compartilhar essa informação, mas vou realmente, ele tinha um telefone fixo. Precisa de saber porque um homem te dá um dinheiro, aliás, um mulher te dá um homem sem telemóvel para ele ficar aquele à vontade. Porque já el blokiá tudo kes númeru ki podia kriá-l prubléma. É óbviu! Kazu kontráriu, el ka krê mostra-b nada, porque a kunfiansa se adkir ao longu du ténpu, nen un koza asin spontániu. I muitus jovens ta dize, ah, el kunfia na mi. I outra koza tanbê ki tu pasa ku telemóvel. Percebe porque un keridinha ta poba as ves na, na dia? Porque el ta blokiá tanbê otrus ómis ki ten interesi na el. Ka bzotu pensa, bzotu é más spertu kómu ki mudjer. Mulher, mulheres muitas vezes, el tem 5 homem que ta mandal, que ta dal dinheiro, ou muito mais. El ta pob na dia, bo ta sinti rei, ah, ti ta pob na dia, afinal tem tudo kes outro homem bloqueado. Ou também na número de telefone normal, el poder fazel também. Muitas vezes, mulher é tão má, que muitas vezes el ta morar na se própria casa, ou casa de familiares, el ta dizer que el homem que el ta paga renda. E afinal é mentira. Kel omi ta di sustental e ainda ta toma dinheru di renda pa paga outra pessoa ki na final é kela mesma mulher é ki ta toma kel toma kel dinheru. N ta txoma atenson tanbe pa mudjer, N ka sabe si N ta das un koroa di spinhu ou un koroa di diamanti porque mudjer é uma serpenti di 7 kabesa. É, ma tudu é kauzadu pa omi porque omi ta mania di inteligenti, nton pur isu mudjer ta Punhalas pa mostras e porque mudjer te poder ser mil vez mais má que um homem. Outra coisa que pode te acontecer é que vários homens te pôr mudjer salto. El ta pidi 200 escudo na un, 200 escudo na outro, 200 escudo na outro, 200 escudo na outro, e assim sucessivamente. Então, por isso que N ti ta perguntá, será ki mudjer des terra ten ki kontinuá ta tuma omi assim, ses dinheru? Ou será ki ta na ora di mudjer pensa melhor e pô vergonhazinha na kara, ba trabaiá, ganhá se sustento, kriá ses fidjus di un forma digna? Purke foi asin ki foi feitu mundu. No ta poi mo, Deus ta djuda tudu nos. No.